السلفية. Шайх хоьттучо боху: «Ассаламу Ӏалайкум». «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Адамо ламаз дича, лийчар тӀедеана а долуш, лийча дицделла лийчанца цо ламаз дича, и ламаз духадан дезий, деха дезий цо? АлхьамдулиллахӀ, адамо ламаз динехь, лийчар тӀедеана а долуш, лийчанца хьалха вицвелла цо ламаз динехь, юха шен ламаз хан дӀа а елахь, и дагадеача, юха лийча а йичина шен дисина ламаз деха деза цо. Амма вицваларна АллахӀа къа яздийр дац цунна. Къуръан чохь деана: «ХӀай везан Дела, гӀалат ваьллачунна а, дицделлачунна а тхо къине ма де», аьлла. Сахьихь Муслим чохь деана, АллахӀа цунна жоп делла аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь долчу хьадисехь аьлла, АллахӀ Дала шен умматана гечдина, ца хууш динчунна а, вицвелла динчунна а, нуьцкъаш дайтинчунна а. Нагахь санна цо и ламаз динехь, тӀехь нажасат йолуш, и нажасат хилар дицделла, юха ламаз дина ваьлча цунна и дагадеача шена тӀехь нажасат хилла хилар, и ламаз цо юха дан ца деза.